Bali, siyato bo tamanan, ha? Pangnin tano sa Allah, skano ba niyan a manga teachers, indoa ko skano, iyamon ko skano sa doa no. Tatapn o Allahu Ta'ala skano so inogot kano o Allahu Ta'ala. Ikadowa, amay ka smrp i snang sa gonanto, na di tano pindan i kandoa tano. Saya ran pinakamanoot, saya ngona indoa tano so ama ta nago so ina ta. Katawan, o da ran siya si ama ta, o da ran siya si ina ka, lo salin ka ba kobor, pasawit ka skaniyan kano kinaoma o owan-owan o Ramadan. Saya ngka bo ipasawit skaniyan, apiya man sa timan bo a katayo. Ya Allah, ampon ka si ina ko, ampon ka si ama ko. Katawan ka doa na taw a pmboka ptarimaan o Allahu Ta'ala. Ikadowa, pasawit ka. Ya Allah, ampon ako ngka. Ampon ka si ama ko, si ina ko, opama ka a rk kalipanan iyan. Katawan ka, tarimaan o Allah into ba a doa, makagram dn si ama si ina. Ngitayo ni ama si ina, ya Allah, ngigaya ba ko lo sa doniya, ngigaya ba kangko niya kamayar ni kaptangkan ka saki sa naraka, ipopowa ko ngka sa sorga. Ngitayo o Allah, manga wata ngka anto, oman iyan indoa sa amponan ko so dosa ngka, aya ko iptarimaan on, itangka ko ska sa naraka, ipolo ko ska siya sa lorop a sorga. Ngin dn a kasingta wata, di ngka makapasawit so loks ngka siya kano timpo a olan-olan o Ramadan. Ustadh, bibiyag ko man si ama si ina, iyamon ka bo mandoa. Apiya bibiyag ko, di ka bo miyandoa, ya Allah. Makambitiya ako ska, aya ko tomikino angka si ama ni si ina. Poon ka a wata. Ha? Ogaid pakapas ka nokn. Malimo ka sa ama, malimo ka sa ina, pambatan ka o Allahu Ta'ala sa wata, malimo bo mambo skano. Ogaid a mato ka sa loks, pambatan ka o Allah sa wata a mato bo mambo ska. No pagiyog kano sa mapiya ron i mambata, aya no pami a mama na adn girgin sa Allahu Ta'ala. Na bakanti ako pon. Siya bo taman. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran kano manga pagari. Waalaikumsalam. So,